La reparación completa de embragues de Luke. Cada reparación es única. Desde el diagnóstico, Luke puede ayudarle con su práctico concepto de servicio técnico, unido a su medio siglo de experiencia. Las piezas necesarias para una reparación profesional varían mucho en función del vehículo. Por eso, Luke inventó el concepto del kit RepSet para sustituir embragues en distintas configuraciones, garantizando que siempre tenga a mano la solución de reparación adecuada. Los contenidos de cada caja RepSet son específicos para cada vehículo e incluyen todas las piezas necesarias para reparar el embrague. Por supuesto, la calidad siempre es OE. Dependiendo del tipo de reparación y la aplicación del vehículo, puede elegir entre el Luke RepSet clásico, que incluye un conjunto de cojinete de desembrague, disco de embrague y plato de presión, más las piezas de montaje. O puede elegir el Luke RepSet Pro, diseñado para vehículos con sistemas de embrague semi-hidráulicos o totalmente hidráulicos y que incluye las mismas piezas básicas, más, dependiendo de la versión, un cilindro esclavo concéntrico o un cojinete de desembrague convencional y un cilindro esclavo. Para reparar volantes bimasa también hay disponible un Luke RepSet DMF. Además de las piezas básicas de reparación, este juego también contiene un volante bimasa de sustitución. Por supuesto, cada Luke DMF también está disponible por separado y está diseñado para optimizar el aislamiento de las vibraciones. Sin embargo, se recomienda instalar el DMF en combinación con un Luke RepSet Pro o Luke RepSet 2CT. Sea cual sea su elección, su taller siempre recibirá el kit completo para reparar embragues diseñado para adaptarse a la configuración requerida del vehículo y siempre en calidad OE. Nuestras herramientas personalizadas y formación técnica garantizan además una reparación sencilla pero profesional. Puede encontrar información técnica adicional junto con folletos y vídeos sobre productos en el sitio web de Schaeffler Automotive Aftermarket o en nuestro portal de internet para talleres www.repexpert.es.